kokra sakra takuk tei bukuk song ang tini phaisa bajak champar hati o norok nugui makhana mo mampli rok champar hati ni je phalnok rok tini hati bar tongmani kebo phailia ti je TSF ni tini kaisa salchani de 12 ghonta ni bon o bon tongoi bon dakma bagai tini oro phalnai rok te painai rok kebo hati o phailia जों नुखा नुगि माखना सिरिंसा ते चिनि oro temne chini ko police jok tongo borok bo kuno violence जों abo haini bagai borok bo duty thing tongo pro duty ungjak kuno amne violence ma rok khai abo hai rakai to krui जों thanai dabo mon sakao temni hati o takuk tei bukuk kokra sakra rok ang tini phaisa bajak champar mo lampra hati hino champar hati ni kisa sakao lampra hati tini hati bar tongmani phiaba जों nugui mankha tini 12 hour ni jeta bon TSF ni je dakuk mungbai tini oro phalnai rok te painai rok phalnai rok kebo krei siring no yang no nugui makhana uklok rogo yang uklok rogo no nugui mankhana motamoti silent ton tongo engkai yang ro nugui makhana norok hati rok jotono talarui berabjak hambai।